Mitop Singna Manipur Sangalga Makoya Pamba Society Natraga Council Nachingba Semlakpada Sorasanpur Ladipa Registrar of Society na Kangna Nakoina Yaba Pidabra Hibasi Achoba Wahangamo Haina Sorasanpur Meitei Leikai Pattadar Association ke President Sairem Ivungona phongdokhre Wafam Singasi Major Kulda Labor Manipur Press Club ta Sorasanpur Meitei Leikai Pattadar Association Namadi Khumuzamba Meitei Leikai Pattadar Association Anina Sinduna Panto Kipa Pau Mifamada phongdokhibani Magna Makata Duna High October Kunmari the Deputy Registrar of Society Sorasanpurna Mizo Integration Council Semki Manipur Society Registration Act Listing Aniga Chamapal Marfumapal Gi Makada RL Haukip Koba Mioya Siga Loinana Ate Atopa Mio Singna Mizo Integration Council Sembada Sorasanpur Labor Registrar of Society da Ayaba Pinaba Chetaraki RL Haukip Haiba Mioya Siga Chanmin Ripa Mio Singna Palm Liba Si Mizo Singi Mangla Nama Oriba Lamda Masibo Machetana to Vaiba Loinana Greater Mizorama Sem Naba Chobo Manglan Amani Satara Liba Tawunga Sinamara Moiduna Lamda Masibo Machet Kaya Tonga to Vaibatanatana Lamda Masigi Yellow Missing Tapna Mutkiba Yabaki Akiva Lady Haiki Asigumba Tawunga Si Yabang Loi Mitop Singna Manipur the Laga Makoya Pamba Society Natraga Council Nachingba Semlakpada Sorasanpur Ladiba Registrar of Society na Kangna Nakoina Ayaba Pidabra Hibasi Achoba Wahangam Suregli PR Langagasi Manipuri Governor Naso Hiramasida Toba the medium Chantuna Thingba PBU Namdamasida Sansilagliba illegal immigrants sing Ashi Masamasagi Maram Dahalan Komati Atoba the NRC Janahalu Haiba Hivasi Achepa Piritni Association Ani Sina Tamlibu Wafa Masida Mari Lava Sing Amati Governor Nakarigumba Medium Changlak Taba Tolabadi Masida Tolapa Afafatagi Texak Pumba Lenga Ashina Pugatani Hiba Wafam Tamki